Hi everyone, welcome to the next video in the environment series. Let's continue from the point where we left in the previous one. In case you have not checked the earlier videos, please do check because we are doing it in a sequence, and also do check the geography videos which are being uploaded continuously on the another playlist. You can just check all the links in the description section. Also please do like, comment, share and subscribe if you feel these contents are helpful to you in your preparation. Let's see what was the topic that we were doing. So we have talked about, or we have started with the topic on levels of organizations in ecology, and firstly I am dealing with the first level you can say, which is on the organisms. So अभी हम organism का ही further और detail देखेंगे, and then in the next video we'll move on to discuss on the population. So organism हमने देख लिया था. Then we have talked about the responses to the abiotic factors. What are the different mechanisms of having those responses? One is your regulation, another is your conformation. यहाँ तक हमने देख लिया. Now let's see two other kinds of responses if you see. So these two alternatives, two other alternatives for survival is what we are discussing right now. If the stressful external conditions, we have seen that why is it needed for organisms to adopt and adapt, because if there are external conditions which are stressful, which are not suitable for your survival, then you have to find the coping mechanisms for that. So अगर वो जो external situations and conditions, if they are very stressful and they are localized or they remain only for short duration, अगर लॉन्गर टर्म के लिए आपको सर्वाइव करना है तब तो इधर यू विल रेगुलेट और यू विल कन्फर्म टू इट, ठीक है. लेकिन अगर वो थोड़े वक्त के लिए ही होता है, शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, इफ़ यू हैव, और इफ़ द सिचुएशंस आर जस्ट लोकलाइज्ड, इट्स जस्ट अवेलेबल इन सम पर्टिकुलर एरिया और प्लेस ओनली, देन व्हाट आर द अदर अल्टरनेटिव्स दैट यू हैव फॉर द सर्वाइवल. सो विद इन दिस वन इज़ योर माइग्रेशन. Now what will happen, वैसे तो the name itself clearly specifies, so it will be that you are temporarily moving, ठीक है, आप temporarily move कर रहे हो. migrate करना उसी को कहते हैं. so temporarily moving away from the stressful habitat. So if there is an external situation but it is localized, so temporarily you will be moving to a more hospitable, जो थोड़ा better place है आपके लिए, area. And what you will do, you will also, and you means not we only, it is about any organism, any individual, and return when the stressful period is over. So for example, let's say you must have heard about this national park, क्योलाडो नेशनल पार्क इन भरतपुर, राजस्थान. यहाँ पे क्या होता है, यू हैव थाउजेंड्स ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स कमिंग, जो माइग्रेट करके आती हैं. माइग्रेटरी बर्ड्स कमिंग फ्रॉम साइबेरिया एंड अदर कोल्ड नॉर्दर्न रीजन्स and from different parts of the world. तो जब ठंड जहाँ पर बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ if the birds are not able to survive, they know that the situations are just for temporary time or short duration, that stressful situation outside. So what they do, they migrate to some other place जहाँ उनको convenient लगता है, and then what will happen when that stressful period will be over, they'll return to their original place. So that is one way of survival, that is one way of coping mechanism. Then what is the another way in such kind of situations, which is about suspension or suspend. Now again the name will help you to understand कि अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि अलग अलग organisms will for the temporary time, they will suspend their activities, right? They will, let's say, keep it on hold for some time. So here you will get multiple examples. For example, अगर हम एक एक करके इसमें बात करें, सबसे पहले हम बोल सकते हैं कि अब मान लीजिए कि you have organisms like, let's say, examples में you have fungi, bacteria and some, let's say, the lower plants. इनके केस में क्या हो जाता है, दे विल सर्वाइव द अनफेवरेबल सिचुएशन
by forming various kinds of thick walled spores. ठीक है, बहुत मोटा थिक वॉल्ड, जो कि आप लेयर टाइप का कह सकते हो, स्पोर्स जो है वो अपने आसपास बना लेते हैं. एंड व्हाट विल हैपन when the suitable environment and then they will protect themselves from the stressful condition till the time it is existing. If you are having any problem reading this word, it is thick walled. Okay, so if they are having any problem in those period or any stressful condition existing for some time, then what will happen, for that much time they will have the thick walled spore, and then they will start to germinate when the suitable environment is found. So temporary time के लिए वो क्या करते हैं, activities को suspend कर देते हैं. Another example is, ये तो lower plants की बात हो गई. If we let's talk about the higher plants, what will happen here, इनके जो कुछ parts हैं या फिर some structures, for example if you talk about let's say seeds and other vegetative reproductive structures, seeds and other vegetative reproductive structures, what they will do, they will reduce their metabolic activity. Metabolism को process को वो कम कर देते हैं ना, it's a kind of suspend. And then what they will do, they will go into a state of dormancy. ठीक है, डॉर्मेंसी यानी टेम्पररी टाइम के लिए अगेन सब कुछ रोक देना. एंड व्हाट विल हैपन, अगर फेवरेबल सिचुएशंस इनको मिल जाए, फेवरेबल मॉइस्चर एंड टेम्परेचर, then they will continue to germinate, and with the help of germination they will form new plants. So for the time being they are temporarily suspending. I'll show you some examples with the help of images also. For example, these are some of the images, but let's write these down first so that you understand it better, and then we will see those images. Third, अगर हम animals पे आते हैं, तो कुछ plants हमने देखा या microorganisms. What about some animals? Some animals they escape in time. यानी वो अगर ज़्यादा वक्त के लिए कुछ सस्पेंड ना कर पाए तो वो काइंड ऑफ स्केपिज्म में चले जाते हैं. ठीक है, छुपना चला जाता है. जैसे कि इसमें भी मल्टीपल एग्जाम्पल्स यू कैन हैव. फॉर एग्जाम्पल, हाइबरनेशन ड्यूरिंग विंटर इज़ वन एग्जाम्पल. स्पेशली यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट द बियर्स फॉर दैट मैटर. अब हम लोग क्या है, just layman language में we consider hibernation just to be asleep, but it is not only about sleeping or let's say longer sleeping. It is basically long deep unconscious state. ठीक है, जहाँ पर कि वो inactivity रहती है उनकी. They do not perform such activities, or even if they perform, so there are very lighter things that they will be doing. So it's like kind of minimal possible activity. So that is one example, hibernation during winters by the bears. Then another example you also have is of aestivation. This is also kind of hibernation only. This is happening or performed by some snails and fishes. So this is a kind of hibernation, but the reverse thing is that in the hibernation the animals they try to protect themselves from the winter situations, and in the aestivation the organisms try to protect themselves from heat. So they go into aestivation to avoid the summer related problem. हीट हो गया या डेसिकेशन हो गया यानी सूख जाना हो गया, तो हीट से बचने के लिए जब वो काइंड ऑफ एक हाइबरनेटिंग स्टेट में जाते हैं, दैट इज कॉल्ड एज एस्टिवेशन. आई शो यू द इमेजेस ऑल्सो. And then you have another example, that is diapause. Diapause क्या है basically, यहाँ पे what will happen here, it will be a period of suspended or arrested development. यानी कि the development will either be suspended for some time or they will just arrest it, they will just stop it for some time during an insect's life
cycle. ठीक है, and this can happen because of situations like changes in daylight or temperature or food availability. So if some organisms are not getting this, they might enter the state of diapause. Example, the zooplankton species in lakes and ponds. Now let's see some of the images to actually understand the things better. Now see, 3 images I have attached here. So the first one you are seeing the estimation that I have given you about the snails. ठीक है, this you can see. Now what is happening here, you can see that the snail has climbed the tree, so for example the earthworm, snails, amphibians, etc. These are the organisms which go into the state of estivation to protect themselves from the summer related problems. So snails, what they will do, they will climb the trees to escape the heat of the ground. ठीक है, यहाँ जो गर्मी होती है उससे बचने के लिए ऊपर चले जाएंगे and they will seal themselves into the shells. ठीक है, अपने म्यूकस को यूज़ करके वो एक शेल सा बना लेंगे अपने आसपास and they will cover, they will protect themselves. Then the further thing is about this one. ठीक है, diapause. ये insects में हमने देखा, अभी भी have just seen कि एक growth इनका रुक जाता है. So one example is that the cinnabar moth is an example of an insect जो कि diapause state में चली जाती है इस तरीके से. ठीक है, they'll just arrest their development, रोक देंगे अपने growth को या development को. And then this is about, you are seeing one example of hibernation. So common dormouse curled up asleep in nest with the hazelnut. This is one example of hibernation. So I have shown you 3 types of things जो कि आप suspension से relate कर सकते हो और let's say animals में escaping in time से relate कर सकते हो. So these are the 4 mechanisms. Let's quickly just revise the 4 mechanisms, just the names, different mechanisms to cope up with the stressful external situations. One is regulation, then is conformation, then you have the migration and then you have the suspension. ठीक है, अब इन्हीं से रिलेटेड एक टर्म आपको आएगा, उसका डेफिनेशन यू कैन जस्ट राइट बिकॉज NCERT टॉक्स अबाउट इट, सो यू नेवर नो इफ दे आस्क यू समथिंग लाइक दैट, विच इज अडेप्टेशन. So just do this term, just know about this term. So we have seen that the different organisms are adapting to different situations, right? बस उसी का definition है. So it is any attribute of the organisms. अब वो attribute कुछ भी हो सकता है, मॉर्फोलॉजिकल, ठीक है, चीज़ों को बदल देना, फिजियोलॉजिकल, बॉडी के फंक्शन से रिलेट करना, या बिहेवियरल, कुछ ऐसा बिहेवियर कर देना. वी विल सी सम एग्जांपल्स आल्सो, जिससे कि वो सिचुएशंस को सर्वाइव कर सकें. दैट इनेबल्स देम टू सर्वाइव एंड रिप्रोड्यूस in their habitat. What is habitat? We have done earlier. This is why it is very important to do all the terminologies right in the beginning, so that in the later phase when it comes you are just very familiar. ठीक है, अब some of the adaptations you can see that it keeps on happening over a period of time and it kind of becomes very fixed also. मतलब it is just kind of taken for granted. For example, if you see one example of the kangaroo rat, ठीक है, स्पेशली फाउंड्स इन दी डेजर्ट्स ऑफ नॉर्थ अमेरिका. अब वहाँ पे क्या है, यू नो अबाउट द डेजर्ट, सो देयर इज एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल वाटर रिसोर्सेज, बट दे हैव टू मैनेज देयर वाटर नेसेसिटी ऑल्सो, वाटर रिक्वायरमेंट ऑल्सो. सो हाउ डू दे मीट देयर वाटर रिक्वायरमेंट? वन इज़ अबाउट योर इंटरनल फैट ऑक्सीडेशन. अंदर में ही वो अपने फैट को ऑक्सीडाइज कर लेते हैं, जिससे कि वाटर एज अ बाई प्रोडक्ट निकलता है. तो उनके वाटर सिचुएशन जो है वो मैनेज हो जाते हैं, समहाउ मीट हो जाते हैं, बिकॉज दे हैव टू सर्वाइव इन द डेजर्ट्स. अनदर इज यूरिन कॉन्सेंट्रेशन, ठीक है, because we know for the removal of the excretory products like urine etc. or the fecal products, we know there is so much of water needed, but because they are lacking water, so they concentrate urine, जिसकी वजह से minimum volume of water is used to remove the excretory product, and they will somehow be able to manage with whatever water is available for them. This is one example. Another kind of example could be your let's say desert plants की अगर हम बात करते हैं, something like cactus if you talk about.
एक तो हो गया आपका डेजर्ट एनिमल, अनदर एग्जाम्पल यू कैन टॉक अबाउट इज द डेजर्ट प्लांट्स. सो हियर ऑल्सो दे हैव टू मिनिमाइज द वाटर लॉस, ठीक है, विच हैपन्स इन द अदर प्लांट्स बाय द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपिरेशन. सो हियर डिफरेंट things happen, or let's say different parts are there for them which will help them to minimize that water loss. For example, उनके leaf surfaces पे it will not have the kind of leaf which the other green plants are having, जो कि easily water loss को sustain कर सकते हैं. Here they will have the thick cuticle, ठीक है, चुभता है ना इसीलिए desert plants, cactus वगैरह on the leaf surfaces. तो इससे क्या हो जाएगा, उनका water loss कम हो जाएगा. देन ऑल्सो कुछ होते हैं ऐसे डेजर्ट प्लांट्स जिनके पास लीव्स होती ही नहीं हैं. एग्जाम्पल ऑप्यूंशिया, इसमें क्या हो जाएगा, ओनली द स्पाइंस, दे विल हैव ओनली, सिर्फ कांटे कांटे रहेंगे एंड इनके जो फ्लैट स्टेम्स रहेंगे. अब बात यही है ना कि इफ़ द लीव्स विल नॉट बी देयर देन व्हाट particular part of the plant will perform the photosynthetic function. So here the flattened stems do the photosynthesis. Also some of the desert plants have some special photosynthetic pathway, कुछ अलग ही तरह का इनका mechanism रहेगा. इसमें क्या हो जाएगा, दैट द स्टोमाटा, जहाँ से ट्रांसपिरेशन होता है यानी लॉस ऑफ वाटर होता है, दैट रिमेन्स क्लोज्ड ड्यूरिंग डे टाइम. दिन में गर्मी की वजह से पानी का लॉस जो है ज़्यादा हो सकता था बिकॉज ऑफ स्टोमाटा, बट नाउ दैट इट इज़ रिमेनिंग क्लोज इट विल प्रिवेंट द लॉस ऑफ वाटर. दीज आर जस्ट सम ऑफ द मैकेनिज्म्स रिलेटेड टू द डेजर्ट प्लांट्स जो कि इनको सर्वाइव करने में मदद करता है. I hope you are familiar with these terms like photosynthesis, transpiration, stomata, etc. because these are about the things that you study in your basic sciences in your childhood, like standard 4th, 5th, 6th में सब parts of a plant पढ़ते हैं. So in case you are not familiar, you should work slightly on the basis of on the basic sciences as well. Third thing that you study in adaptations is one example which is, let's say, Allen's rule. अब they can directly give you and ask about what it is related to because NCERT talks about it. So here it is, for example, let's talk about the mammals from the colder climates. What is the situation with them? They have shorter ears and limbs, ठीक है, उनके कान and limbs बहुत छोटे होते हैं ठंड के रीजन में जो रहते हैं, और उससे क्या हो जाता है, इट हेल्प्स टू मिनिमाइज द हीट लॉस बिकॉज सरफेस एरिया कम रहेगा. अगर ज़्यादा होता तो ज़्यादा हीट लॉस होता, तो बट ठंड में तो दे नीड टू प्रिवेंट दैट लॉस ना फ्रॉम हैपनिंग, दे नीड टू कंजर्व दैट हीट. सो इस चीज़ को बिकॉज दे हैव दी शॉर्टर ईयर्स एंड लिम्स, दिस इज नोन एज एलेंस रूल, कि उसको नेचुरली थिंग्स आर देयर दैट इट विल हेल्प देम टू प्रिवेंट दैट हीट लॉस. अनदर इज, जैसे अगर हम पोलर सीज एक्वेटिक एनिमल्स की भी बात करते हैं, so what they will have thick layer of fat below their skin. अब इससे क्या हो जाएगा, अगर एक फैट का लेयर रहेगा तो दिस विल एक्ट एज इंसुलेटर, ठीक है, ये जाने ही नहीं देगा, एंड दिस विल रिड्यूस द लॉस ऑफ बॉडी हीट. So there are different mechanisms जैसा हमने देखा. For example, one will be your physiological adaptation. Here we have talked about different mechanisms. So what will happen in the case of physiological adaptation? For example, let's say अगर आप high mountains पर जा रहे हो, ठीक है, तो एक समय के बाद आपको परेशानी होगी in the breathing also, in your blood circulation etc. But gradually the body will manage with it, as you move ahead. Especially जैसे आप mountainous वगैरह की बात करो, जो लोग trekking करते हैं, अगर आप उनकी भी बात करो, so gradually the body will compensate that low oxygen availability. What the body will automatically do, the body will increase the RBC production, it will decrease the binding affinity of the hemoglobin so that वो contract ना करे और एकदम से आपका कुछ फट ना जाए. And also breathing rate increase हो जाएगी, अपने आप body will start adjusting with that low oxygen availability situation in the higher altitudes. Then also there are certain animals, what they will do,
or what happens with them. For example, there are certain animals which are surviving in very extreme climatic situations. Either it is very, very cold, or it is very hot, like thermal springs, etc. Some microorganisms do survive in that. Some marine organisms, they are found under the very, depth of the earth, so there is so much of pressure. Then there might be some places जहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है, फ्रीजिंग टेम्परेचर हो गया, फॉर एग्जाम्पल इन द अंटार्कटिक वाटर्स. सो ऑल दीज ऑर्गेनिजम्स दे सर्वाइव बाय बायोकेमिकल अडेप्टेशन. What will happen in the case of biochemical adaptation, that the body will release certain chemicals, and they will have certain chemicals which will help them adjust with the situations. And if some organisms, let's say, are not able to manage with the help of these physiological or biochemical adaptations, तो हमने एग्जाम्पल आप लिख सकते हो फिजियोलॉजिकल का. आपका जो ऑल्टीट्यूड वाला एग्जाम्पल है, जहाँ पर लो ऑक्सीजन अवेलेबिलिटी रहती है, वहाँ पे बॉडी अपने आप मैनेज कर लेता है. देन देयर कुड बी योर बायो केमिकल अडेप्टेशंस, फॉर एग्जाम्पल फॉर दोज ऑर्गेनिजम्स लिविंग इन एक्सट्रीम सिचुएशंस और एक्सट्रीम एनवायरनमेंट, बी इट very low temperature, or be it very high temperature, or be it very high pressure, but they have certain mechanisms to survive those situations also. And if some organisms will not be able to do by either of them, they can go for behavioral response or adaptation. For example, you have desert lizards. ठीक है, desert में जो lizards रहती हैं वो कैसे manage करती हैं? Then if they are not able to go by the above two, what they will do for सन बास्किंग, जब उनको हीट अब्जॉर्व करना होगा, अगर ठंड बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जब उनका बॉडी टेम्परेचर इट स्टार्टेड्स टू ड्रॉप डाउन बिलो अ कंफर्ट लेवल, दे विल हैव एवरी बॉडी विल हैव इट्स ओन कंफर्ट जोन. फॉर एग्जांपल ह्यूमन का हमने देखा था, द कांस्टेंट टेम्परेचर इज 37 डिग्री सेंटीग्रेड. सो टू अब्जॉर्व हीट, जब उनको लगेगा कि इनका बॉडी टेम्परेचर कम हो रहा है एंड दे नीड मोर एंड मोर हीट, सो दे विल स्टार्ट एंड स्टार्ट बेस्किंग इन द सन, ताकि उनको गर्मी मिले. और जब बॉडी टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा, ठंड होती चली जाएगी, देन व्हाट दे विल डू, दे विल मूव टू शेड when there is increase in temperature, and when there was decrease in body temperature, ठंड हो रही थी, डिक्रीज इन बॉडी टेम्परेचर मतलब उनको ठंड लग रहा था, तो उनको हीट चाहिए, सो दे विल गो और सन में बैठी रहेंगी और वहाँ से उनको धूप मिलेगी एंड दे विल मैनेज. बिहेवियरल का एक और एग्जाम्पल कैन बी दैट सम ऑर्गेनिजम्स माइट बरो देमसेल्व्स इन द सॉइल में घुस जाएंगे बाहर की हीट से बचने के लिए, एट्सेट्रा. So these are different adaptation के mechanisms, and you can just remember these examples. The reason I've done it in detail and I've taken so much time for that because NCERT talks about it. ठीक है, so I am combining the content from NCERT as well as the standard books of environment and ecology, so that any kind of question if they ask you, you will not left untouched. So here we finish the discussion on the first level of organization that we have done. ठीक है, जो हम आपसे बात करी थी, which is your organisms. In the next video we will talk about the population. We will discuss all the things related to population in detail, then we'll move to communities, then ecosystem, then biomes, and then biosphere. Accordingly I'll proceed. Okay, thank you so much guys, hope this was helpful. Please do like, comment, share and subscribe, and do not forget to check the geography videos for the same. Bye bye, take care.